Bir teleskop hayal edin. Dünyadan baktığımızda ayın üzerindeki uçan arayı bile görebilecek kadar güçlü bir teleskop. O kadar güçlü ki milyarlarca ışık yılı mesafedeki galaksileri bile gözlemleyebiliyor. Hayal ettiğimiz bu teleskopun adı James Webb. James Webb uzay teleskobu ile çekilen ilk renkli uzay fotoğrafları nihayet paylaşıldı. Yayınlanan bu fotoğraf evrenin sırlarını açığa çıkarmanın ilk adımı. Uzun yıllar süren bir bekleyiş, milyarlarca dolarlık bütçe ve binlerce bilim insanının çalışması. Ve bu fotoğraf evrene açılan gözümüzden ilk bakış. Parmağınızın ucuna bir kum tanesi alın ve kolunuzu yukarı uzatın. O kum tanesini ise gökyüzüne bir yere yerleştirin. İşte bu görüntü gökyüzünde bir kum tanesi kadar küçük bir alanın görüntüsü. Her biri devasa yıldız barındıran galaksiler, galaksilerdeki milyarlarca yıldız ve onların yörüngelerinde dönen trilyonlarca gezegen. O kadar büyük bir fotoğraf ki arkasından gelen ışık bile bükülmeye uğruyor. Videonun ilerleyen kısımlarında o konuya değineceğiz. Fotoğrafta evrenin ilk oluşmuş galaksilerine bakıyoruz. Yaklaşık 13 milyar yıl önce oluşmuş galaksiler. Yayınlanan her bir fotoğraf çok fazla detay içerdiğinden James Webb teleskobundan gelen fotoğrafları bir seri halinde videolar şeklinde inceleyeceğiz. Serinin devamı için video sonundan veya kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. James Webb teleskobunun çektiği ilk derin alan görüntüsünde neler var? Gelin inceleyelim. Gökyüzünün karanlık, boş bir kısmına doğru James Webb'in güçlü mercekleriyle gözlemliyoruz. Acaba orası gerçekten de boş mu? Gökyüzünde küçücük bir nokta düşünün. Bir iğne ucundan bile daha küçük bir noktaya bakıyoruz. Sadece karanlığa, hiçbir şey yok. Ancak James Webb'in çektiği bu derin alan fotoğrafı gökyüzünün o kadar da boş olmadığını gösteriyor. Bu fotoğrafın öne çıkan unsuru SMACS 0723 adı verilen galaksi kümesi. 4.6 milyar ışık yılı uzaklıkta olduğu tahmin ediliyor. Fotoğrafta bu artı şeklinde dört bir yana doğru uzanan ışıklar birer yıldız. Bize daha yakın oldukları için bu şekilde görünüyorlar. Ancak bu sarmal şeklindeki yapılar içerisinde trilyonlarca yıldız barındıran birer galaksi kümesi. Şimdi fotoğrafın bu kısmına iyi bakın. Bu iki galaksi birbirine çok benziyor diyebilirsiniz. Ancak bu ikisi sadece tek bir galaksi. Buradaki sır ise kütle çekimsel merceklenme etkisi. Kütle çekimsel merceklenme etkisine daha detaylı girmeden önce Einstein'ın genel görelilik kuramını bir kez daha hatırlayalım. Einstein'ın bu kuramı uzayın esnek ve bükülebilir bir yapıda olduğu kanaatindeydi. Albert Einstein'ın genel görelilik kuramına göre herhangi bir kütleli cisim çevresindeki uzayı ve zamanı büker. Sonuç olarak ışık ışınlarının düz bir çizgide ilerlemek yerine cismin çevresinde bir dönüş yapması beklenir. Yani evrendeki her nesne kütlesine bağlı olarak uzay zamanı büker. Buna kütlesiz olan foton yani ışık da dahildir. Fotoğraftaki bu galaksiden bize ulaşan ışık bükülmeye maruz kalıyor. Böylelikle galaksileri sündürülmüş, çoğaltılmış veya bozulmuş olarak görüyoruz. Hemen sol tarafta görünen bu sündürülmüş gibi görünen galaksiler de muhtemelen aynı galaksiye ait. Yani bir galaksinin ışığını bükülmeden dolayı 4 farklı noktadan gözlemliyoruz. Einstein'ın 1915 yılında ortaya attığı genel görelilik kuramının 100 yıl sonra ispatını gözlemliyoruz. Işığın boşluktaki hızının saniyede 300.000 kilometre olduğunu biliyoruz. Işık uzayda uzun mesafe kat ettiğinde ışığın frekansı kırmızıya kaymaya başlar. Bu kırmızıya kaymanın oranını inceleyen astronomlar bir galaksinin bize ne kadar uzak olduğunu tahmin edebiliyor. Yaşları 11,3 milyar ile 13,1 milyar önce oluşan galaksileri gözlemledik. Evrenin 13.8 milyar yıl önce oluştuğu düşünüldüğünde gerçekten de evrenin ilk galaksilerini gözlemliyoruz. Bu galaksiler belki de artık yok. Ancak ışığı bize ulaşmaya devam ediyor. Dünyanın yaşının 4,5 milyar yıl olduğu düşünülünce aslında dünya bile oluşmadan önceki bir zamana bakıyoruz. James Webb için söylenen zaman makinesi tabirinin ne kadar doğru olduğunu bu şekilde anlayabilirsiniz. Fotoğrafa ne kadar yaklaşırsak yaklaşalım her bir pikselle devasa birer galaksi olduğunu görüyoruz. Her bir galaksinin yaklaşık 400 milyar yıldız barındırdığını tahmin edersek aslında trilyonlarca gök cismine bakmış oluyoruz. Belki de başka galaksilerde yaşayan canlılar varsa onlar da bize aynı bu şekilde bakıyor olabilir. Ve üstelik tüm bu görmüş olduğumuz galaksiler gökyüzünün boş dediğimiz kısımlarında yer alıyor. James Webb teleskobu ile çekilen fotoğraflar serisinin devamı için buraya tıklayarak ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.